Alhamdulillah. La bârâmpa mennit, Lim? 43. Iyâ, mayu, Lim. Sèra, ghulâ sareng Kè Kholil Yasin. Tao Kè Kholil Yasin? Arowa seppo'pon Rhoma Irama. Kala ghulâ ka ghâruwa, sowarana nyaman, alèman kassa, kèng ghulâ mennang sakonè' ghun, bâghântengan. Iyâ sakonè'. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه. وبعد، أقول داعيا ومتضرعا إليه سبحانه وتعالى: اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. آمين يا مجيب السائلين. Sa'adatal kurama wal ajilla, para ulama, para masyayikh, segenap pengasuh pondok pesantren, pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, utamanya Ketua Takmir Masjid beserta segenap pengurus takmir, dan yang terhormat segenap pengurus ranting Nahdlatul Ulama Desa Sebaung, baik dari unsur syuriyah maupun tanfidziyah, sahibil hajah, sahibid da'wah, Jam'iyah Sarwah Dusun Taman, kong-langkong katowaèpon, sè molja segenap pejabat pemerintah yang hadir, utamanya dari Forum Koordinator Pimpinan Kecamatan, jhughânan sè molja Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur, sadhâjâ para rabu hadirin hadirat muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Ma sya Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Mènangka ungkapan rasa puji syukur dâ' ajunanèpon Allah sè ta' bu-ambu aparèng nè'mat dâ' bâdân kaulâ ajunan, utamanya arè samangkèn kita bersama dipertemukan è dâlem sèttong majlis sè insyaallah penuh barokah. Majlis sè insyaallah èridhoi sareng ajunanèpon Allah, èngghi ka'dinto dalam rangka memperingati tahun baru Islam. Walaupun momentum ini ghi insyaallah Muharram sè bhâkal dâteng, tapè samangkèn ampon akhir Dzulhijjah, ampon memasuki. Malar moghâ rajâ manfaat, malar moghâ rajâ barokana. Ghi pasa' nèka patè' sèttong nèka ngabbher ghulâ marèn. Padhep ka laèn apa la. Nah. Para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghin, sepanjang sejarah, è dâlem perkembangan perjuanganèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, titik awal suksessa perjuangan Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto è nalèkana beliau ka'dinto hijrah dâri Mekkah ka Madinah. Maka dâri ka'dinto sareng Sayyidina Umar ibnil Khattab, taon baru ka'dinto èmondhuttaghi taon baru Hijriyah. Jadi hijrahnya Nabi, momentum hijrahnya Nabi dari Mekkah ke Madinah. Aponapa sabâb? Kita ampon paham bahwa pada waktu Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu hijrah dari Mekkah ka Madinah, ka'dinto usuluddin, dhâsar-dhâsar agama, pondasi agama ampon kowat. Ampon kowat. As-Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad, è dâlem sèttong kètab nyamana Al-Hikamul Haddadiyah, menjelaskan bahwa la yatimmuddin illa ba'da ihkamil asas. Agama itu tidak akan mungkin sempurna kecuali pondasinya itu sudah kokoh. Apa pondasi agama itu? Adalah tauhid. Mangkana nalèkana Ghustè Kanjeng Nabi, selama beliau ka'dinto berada di Mekkah, periode Mekkah, ka'dinto sè èghârâp pertama kali sareng Ghustè Kanjeng Nabi adalah tauhid. 13 taon aghârâp tauhid. 10 taon buru sè laèn. Nah, titik awal ka'dinto keluar dâri bab tauhid, dhâddhi tauhid ka'dinto ampon la kowat. La hijrana beliau dari Mekkah ke Madinah. Lah, di Madinah èajhârin kadhi ponapa muamalah, pergaulan, kadhi ponapa hukum-hukum pemerintahan, dan lain sebagainya. Ka'dinto dâri waktona Ghustè Kanjeng Nabi dâri Mekkah ka Madinah. Nah, kaulâ ajunan samangkèn para rabu menyaksikan. Mangkèn jhâ' abhânta, ta' mènabi mator masalah sejarah, tapi korelasi sejarah bân kabâdâ'ân samangkèn èngghi ka'dinto. Kaulâ ajunan sering menyaksikan, è dâlem majuna teknologi mangkèn sè semakin pesat, sangat luar biasa. Sè bâdâ nèng è sifadda manossa ka'dinto dâri bârâ' ka tèmor, dâjâ ka lao', sèttong. Napa? Ghundah, posang. Sè bâdâ ponapa? Èngghi ka'dinto aromasa copè' nèng è legghâna. Èngghi napa bhunten? Anapa? Karena ghulâ bân panjhennengngan nyaksè'èn. Dhunnya nèka ampon bâdâ èyessa'an bi'-dhibi' sèbâng. Nèka. Rèng Sebaung entar ka Mekkah mangkèn dâpa' 2 mennit. Rèng Sebaung ènto entar ka Amerika 2 mennit. Mala mangkèn Madhurâ sè molaè bilân melelahkan perjalanan dari luar Madhurâ ka Madhurâ, mangkèn sakejjhâ'. Ècapo' tol Terapas. Terapas capo' tol. Nèka marèn mon pas èbukka' kabbhi terros kapèton karo, dhu, lekkasan polè. Dhâddhi marèn sanggup narèma pangajiân ghu-lagghu kanto, umpama. Ghu-lagghu kanto bâdâ maghrib Madhurâ, umpama. Acora' sanggup bâdâ budi. Dhâddhi ompama ghu-lagghu ngèssè Sebaung, bâdâ maghrib ngèssè Sampang, cora' sanggup, Pak. Nèka mon ros-terrosan nènga' nèka. Kèng coma, majuna teknologi ka'dinto para rabu, kènto tidak sebanding, tidak berbanding lurus bân legghâna atè. Jhân sompek. Ngèrèng. Infrastruktur ka'dinto napa sè ta' bhâghus mangkèn, jhâ' kèng bâ'-abâ'ân korang sokkor. Napa sè ta' bhâghus mangkèn? Sè ta' èpaving nga' nèka ta' rèng ghun WC. Jhâ' makè kandhâng cora' èpaving mangkèn. Èngghi napa bhunten? Proyek, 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 proyek. Wah, paving, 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 paving. Napa sè ta' èpaving? Mangkèn tanya'aghi, parèksanè ka seppo-seppo. È kamma lambâ' bâdâ paving? Jhâ' sanèka. Mangkèn kor la bâdâ lobâng sakonè', oh, kojhu' sè mangallu. Mana anggaran ini? Nah, tala kopa'. Ya, mon ètoro' sè nyaman, ya ta' tatemmo. Bhender? Mon ètoro' sè nyaman, ta' tatemmo. Ampon la jelas lè' panyamana, ghi' korang nyaman. Èbèrri'na conto, contona sè bâgdhâng-paddhâng bhâi. Mattowana pas adhâbu ka mantona, "Bâ'na ta' osa alako, yâ, Na', yâ. Apa can bapa'? Wa' roma ro kennengngè, aro jhât romana binèna bâ'na, aro sabellunna binèna bâ'na jârèya bhâkalan bân bâ'na, lè ghâbâyyaghi bân ko'. Wa' la rèng kenneng-kennengngè." Lakona bân dhissa, na', wa' dhissa. Aro perusahaan rondin bâ'ân. Lè bherri' sanèka. Nèka pagghun ghi' korang. Pagghun ngoca', "Ma' nèng kaka' lebbiyân bân tang andi'." Pagghun korang. Nèka mon ètorot sè nyama napso, adâ'. Mangkana bâdâ dhâbu para rabu adâ' napso atongket. Makè orèng ampon atongket. Lerres napa bhunten? Coba kita kenapa belajar sejarah? Kaulâ bân sampèyan nèka anapa ma' belajar sejarah nga' mangkèn? Ma'lè rajâ sokkorra, kadhi ponapa Ghustè Kanjeng Nabi dâri Mekkah ka Madinah? Bânnè nètènè bis. Mon mangkèn bâdâ bis, mangkèn ampon bâdâ kereta cepat. Lekkas, nyaman, fasilitas nyaman. Lambâ', bâ' jhârân, nètènè jhârân, bahkan sambi ajhâlân, alomampa, ghi' bâng-tabâng moso. Kaulâ mon la lesso, apidato, lesso cè' lessona. Pas èmot kaulâ ka Kanjeng Nabi, "Lambâ' Nabi Muhammad bânnè pas èberri' berkat nga' rèya. Bânnè pas èberri' jhâjhân nga' rèya. Engko' satèya engko' ghun toju' nè, langsung tello'. Wah, kemma sè ènom. Anè, jhâ' wah langsung tello'. Ètè bâdâ. Aèng, ya, le mineral. Kayak ada manis-manisnya begitu. Iyâ, tako' panas dâlem. Bâdâ larutan cap kaki tiga. Tako' korang paghi' èsadhiyâi pa'-empa' è bâbâ. Alamo merek Probolinggo. Lengkap, ya Allah, ca'na kaulâ. Paghi' ngoca' lesso malolo, kan todus ka Kanjeng Nabi. Lambâ' Kanjeng Nabi ka Thaif bânnè nyambâi aèng, bâto. Langsung èsempat sampè' berdarah-darah. Sampè' sarengnga Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto, ada sahabat, kata ahli sejarah, è bâktona berangkat bân pamalèmanna, jhâ' sakènga padâ tatemmo nalèkana berangkat bân palèmanna, orèng ta' kèra hafal ampon. Napa? Mowana ancor. Anapa? Karena dhâddhi tabing dâdâna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon èantem bâto dâri lao', alonca' ka dâri lao'. Mon èantem bâto dâri kacèr, alonca' ka kacèr. Itu pun Nabi masih luka. Padahal la bâdâ tabing dâdâna. Itu yang terjadi pada Nabi kita, Sayyiduna Muhammad. Terros kaulâ bân sampèyan ka'emma parjuwanganna. Anu sakonè' lo ngambhulâ. Arè marèn sella. Nèka marèn nèka, sènga' marèn. Nèka marèn bâdâ pembubaran panitia. Nèka sènga', ompama bâdâ nga' nèka, nga' nèka. Biyasa la perbedaan. Orèng nèka bânnya'an ngritik tèmbhâng nyombhâng. Kèng jhâ' nyorot makè la èkritik, jhâ' nyorot taon dâteng mabâdâ'â polè sè rajâ'ân polè. Èngghi, mabâdâ'â polè sè rajâ'ân polè. Sanèka jhâ' nyorot, dhu mon èkèdingngaghi. Atoro' bhânten orèng ta' kèra dhâddhi orèng. Ridhon nas ghayatun la tudrak, wa man talaba ridhon nas fahuwa ahmaq. Ridhonya orang nèka padâ bân orèng ghâ'-ongghâ'ân attas ghunong ta' nem marè. Bilâ sè dâpa'? Ta' nem dâpa'. Wa man talaba ridhon nas fahuwa ahmaq. Sapa orèng sè malolo terro ollè ridhona orèng, terro cocok ka orèng, ghânèka bhudhu. Dhâddhi nga' ghulâ marèn marè apidato, cocok ta' cocok? Molèya. Nogu'na rèng kanto. Ma' nyarè lako. Bagaimana menurut Anda ceramah saya? Duh, ma' nyarè lako. Molèya. Dhâggi' ghulâ molè parkara can orèng, oh, ta' cocok. Soro apidato dhibi'. Dhâddhi, tapè mon ollèna musyawarah enga' mangkèn panèka. Kajâ' manossa. Jhâ' owa. Neng lowarra paghâr, du. Ta' mèlo kennengngan. Iyâ ta' mèlo berkat, mèyan, Pak. Jhâ' neng lowar, mèyan. Jhâ' sakèng maso, mèyan. Bâdâ, kor ghi' bâdâ. Ya, panitia ta' osa tek-ngètek, makè la korang berkat. Sampèyan ma' bânnya' ghâllu sè entar. Rèng nèka terbatas. Ya, mon sakalangkong. Termanfaat tèngghi. Mon bu-ibu tenang, makè ana'na mèlo. Ma' bâdâ berkat, ma' bâdâ berkat cokop jhâ' makè ana'na nèngallaghi. Para apal ghulâ, pon. Ghulâ lebbhân arè ngèssè. San bâdâ du'uman kajâ' sacako, ya, ya. Sangana'. Mon lakè'an adâ' kessap. Jhâ' rèpot sè aroko' mon lakè'an. Ro-karo jhâ' èsambi berkat jârèya. Pon, kita lanjut. Jadi, para rabu, tauhid. Orèng nèka para rabu, mènabi tauhidda mantep, malarat sè curhata. Jhâ' sakejjhâ' curhat, jhâ' sakejjhâ' curhat, jhâ' sakejjhâ' curhat. Engko' rè dâ' remma. Tang lakè rè korang apa? Padahal ghun ta' èdulâng. Tèdung bi' engko' èkellonè, ka jeddhingnga èaterraghi. Abâ, jârèya bhâji' apa lakè? Pa-apa bi' engko' la èdhi-ladhinè. Ya' malolo korang. Temmo ko' ngèdhing kabhâr jhâ' la andi' polè è lowar. Ongghuwân ta' jârèya. Sèngko' ta' sakè' tang dhâdhâ. Empèyan jhâ' bur-lebur curhat ka orèng. Mon lebur curhat ka orèng, bânnè jhân marè masalana, jhâ' atamba. Anapa? Aghun èla kabâlâ. Lerres. Yang tidak pernah buka rahasianya orang itu siapa? Allah, karena punya sifat As-Sattar, menutupi. Kita itu setiap hari punya dosa loh, Pak, Bu. Punya kesalahan loh. Kullu bani Adama khata', wa khairul khata'ina at-tawwabun. Bân-sabbhân bani Adam nè khata'. Khata'un. Khata'. Sala malolo, kalèro malolo. Dhâddhi bâ'-abâ'ân nèka kalèro malolo. Wa khairul khata'in at-tawwabun. Palèng bhâghus orèng sè ro-kalèro atobhât ka Allah. Allah nè senneng ka orèng sè atobhât. Bahkan dalam satu hadis diceritakan bahwa mon mangghi'in sèttong kaom sè ta' dhusa sakalè, sè ta' toman alako dhusa, maka Allah ka'dinto ngallè nyarè kaom sè alako dhusa tapè abâli dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâri lambâ'na Allah. Mangkana Allah ka'dinto syakiron, syakiron, wa kana Allahu syakiron. Nah, Allah ka'dinto adalah maha bersyukur. Apa maksudnya? Allah itu sangat berterima kasih kepada kita. Buktèna. Kaulâ bân sampèyan nèka alako kawâjibhân sakejjhâ' ghellâ' nèng du raka'at. Duwâ'. Jum'at rowa. Ah, ma' ta' nyaot pola kita Jum'at, yâ. Dhâddhi, Jum'at ghuru kan duwâ', èngghi? Marèna Asar empa'. Sakejjhâ' ollè kortingan bân Jum'at, yâ, ollè duwâ'ân, duwâ' kortingnga. Yâ, biyasana empa' pakèrè duwâ'. Bhender? Ya Allah, ghun aparèng duwâ' du raka'at. Subsidi lancar ta' toman ècabut. Subsidi oksigen pagghun gratis. Lambâ' ghi' tadâ' BPJS, Allah la bâdâ kaadâ'. Bâdâ la gratis la. Oksigen. Alhamdulillah, lempo. Dhâ'ârra ghulâ bân sampèyan bânnè dhâ'âr wajib, tapè dhâ'âr butuh. Karena beda antara dhâ'âr wajib bân butuh. Mon dhâ'âr wajib nèka paè', sèra, rèng ghering, ghuru. Kakan. Mon ta' èkakan matè bân marèn, bân. Aro wajib, ro. Dhâddhi ngakan, oh, paè'. Mon mangkèn kan nyaman, butuh, la ta' ètemmo. Jhâ' pon Syekh Ammar Ar-Rafati Al-Jailani ka'dissa', ahli tafsir, napa ca'èpon? Bi Madura fi kulli makan, makan, makan. Di Madura itu setiap tempat makan, makan. Pokok mon Madura'an, bân kennengngan kan makan-makan, tellasan. Ngallè kon kaka', soro ngakan. Ngallè kon majhâdhi', ngakan polè. Mangkana maghrib sampè' adhârabu-abu. Panganggep ta' èngghi, Pak, ghi? Kèng dhâri panganggep, alhamdulillah. Bâddhâna ta' sesuai bân essèna. Bâddhâna wafer è dâlem kerupuk. Lakon empèyan nèka, Pak. Mangkana mangkèn nèka bâdâ masjid nèka odi'in. Nèka sè èbângon partama, nèng è Madinah nèka. Buru bâ pasar. Dhâddhi antara masjid bân pasar padâ èbângon sareng Nabbhi. Nèka pasar, kèng pasar akhèrat. Ghâruwa pasar è adâ'ân ghâruwa, ghâruwa pasar dunnya. Mon terro ngola ka tempe bân tahu, ka pasar dunnya. Mon terro ngola ghânjhârân, pasar akhèrat. Mon terro ngola ka empèyan, mon terro ngola ka èn-laèn, dhâddhi proses jual beli, empèyan, transaksi jual beli, kassa'. Transaksi jual beli bân Allah, kanto. Tijaratan lan tabur, dhâghângan sè ta' kèra rogi, kanto. Empèyan adhâghâng napa bân Allah, ta' kèra rogi. Ta' kèra rogi. Sampèyan bhâkal èparèngana bân Allah. Napa? Sowarghâ. "Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah." Harta sampèyan, tubuh sampèyan, yang sè èbâghi bân sampèyan ka è ajunna Allah, è jhâlânna Allah, ka'ènto langsung èbelli bân Allah. Èbelli napa? Sowarghâ. Ayat ini menjelaskan al-bisyarah bi adamir raddi bil aib, li'annal mushtari alimun bihi. Ini ada kabar baik dari ayat ini. Apa? Napa bhâi sè èbâghi ka Allah, bhâdhân, arta, mangkèn sombhângnga sampèyan makè ghun 10.000. Bhâdhânna sampèyan sè hadir ka kassa' makè la ta' nyombhâng pèssè, kèng hadir, nyuksessaghi acara mangkèn. Pagghun makè la ta' patè èhlas è lem atèna, pagghun èbâjâr sowarghâ bân Allah. Anapa? "Li'annal mushtari alimun bihi," karena Allah sebagai pembeli sudah tahu, tidak akan pernah menolak kalakowanna manossa, karena pon onèng jhâ' mon manossa tadâ' carètana kalakowanna sè samporna, pastè bâdâ ta' sampornana. Mon nyarè sè samporna, kamma. Mosleh, ta' bisa, tan. Èhlas Mosleh, ta' bisa. Pakono sasangoè. Ta' bisa. Ta' bisa. Bâh, èntè' ghâllu. Masa, bâh, ngoca' dâremma. Mara. Iyâ pon Habib Hasyim, almarhum, santrèna Kè As'ad, Habib Hasyim Banyuwangi, tarètan Habib Jawad, tarètan Habib Kusoy, sè Probolinggo ghâruwa, kaka'an sè alèm. Napa jâ pon Habib Hasyim? Jâ' abhânta'an èhlas. Malarat èhlas rèya. Jâ' rè konjhângan ta' èberri' berkat pagghun ngaranyam. Coma abhânta èhlas. Yâ la mayu la lakonè, kok. Ikhlas itu indikatornya apa? Banyak. Tapi yang mengetahui hakikat ikhlas siapa? Ya Allah, ku. Ta' bisa bhâk-nebbhâk. Aro ta' ikhlas, aro ta' ikhlas, aro ta' ikhlas. Sè ikhlas kun, ya. Ta' bisa. Nyombhâng ka masjid, paètolèsè, "Hamba Allah." Paèomomaghi bân ketua takmir masjid. Ada sumbangan dari hamba Allah 5 juta. Atolè, arongko'. Iyâ, la ngoca' la Ji Faisal, dhi. Ji Faisal 10 juta. Masalah. Dâ' masalah. Napa mau takowa? Toh, dinah malènè ro sè laèn, bhender? Boh, mon nyarè sè cè' èhlas 1000, Pak. Bilâ sè marèya masjid? Ango' ngala' sè 3 juta ro, Pak, makè ta' èhlas. Kennèng kabelli semmèn, mon 1000. Dhâddhi, bâdâ Pak Haji entar ka ketua panitia, "Maaf ya, Pak. Ustaz, maaf ya. Saya ini punya uang 10 juta, tapi saya kok kurang ikhlas." Ngoca' mèyan, "Sudah, Pak, ndak apa-apa. Sampean ndak ikhlas, saya juga, saya yang ikhlas." Lah iyâ. Pabinè'an entar, nèka tat ghulâ èhlas, 1000. Bilâ marèya? Ghulâ ngangghuy ayat sè ghi' bhuru ghânèka. Poko' ghulâ ngangghuy ayat sè ghi' bhuru. Ampon, cocok ka ghulâ ghânèka. Surat At-Taubah ghi' bhuru, 111 ngara, "Innallaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah." Apa saja yang kita berikan, tubuh kita, harta kita di jalan Allah, pastè bellè sowarghâ bân Allah. Ella la jâgâ nya'-bânnya' carèta. Nang, nang, nang. Èhlas ta' èhlas mo-temmo. Pon. Lanjut. Ayo, ayo. Pompong èhlas. Tako' dâlâ ta' èhlas, ghuru. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, mon can kaulâ ta' èhlas nèka indikatornya sèttong, kaulâ. Napa? Èocèng, buru. Conto. Bâdâ pesantren ka'dinto èbângon bân sampèyan. Sampèyan nyombhâng semmèn 100 sak. Panèng-onèng kèyaèna èonjhânga sampèyan pas ta' bisa. Pangoca', "Ta' enga' lambâ'." Madrasah sè tep kadhâjâ. La buru ghâruwa ta' ikhlas. Ghâruwa napa? Jangan kau jadikan sedekahmu itu batal. Gara-gara napa? Bil manni wal adza. Ècèng-ocèng, wal adza bân nyakè'èn orèng. Makè aberri' mon nyakè'èn. Dhâ'âr-dhâ'âr jhâjhân, larang nèka. Arapa kita èsebbhut dâ' iyâ? Sakè' lè'èr. Sè aghâluno'a ghâruwa. Ta' kèra nemmo ton mon ghun èghendhing kadhâng nèka. Sè bâong nga' nèka tadâ'. Jhât khusus nèka sampèyan messennaghi ka Sorbhâjâ bân kaulâ. Hoboho ngakana pohong, kè. Dina makè ta' ngakan jhâjhân man-nyaman. Mon padâ la èsebbhut bân ghâ-arghâna. Bâdâ polè sè lebur, onèng, kan? Arè' bherri' jhâjhân ka tamoy, kèng sè cè' dhujân tuan rumana. Ngèrèng saè panèka. Nèka ghulâ'ân. Can tamoy, ya. Adhu. Arè bilâ engko' sè ngakan arè. Nomor dua. Nomor dua. Kaulâ matora ka panjhennengngan, hijrah dari satu tempat, dari Mekah ke Madinah, itu berakhir pada masa Nabi, sudah tidak ada lagi. Ada, pon. Dhâggi' pas hijrah kedua, sampèyan. Ada. Tapi hijrah untuk saat ini adalah apa? Hijrah pindah dari kelakuan sè ta' bhâghus ka bhâghus. Mangkana bânnya' istilah mangkèn, dia sudah hijrah. Pas, anu, acadaran. Èngghi, saya sudah hijrah. Hijrah. Mulai bânnè cadar, ya. Masker. Saya sudah hijrah. Aisyah. Bukalah mukamu, Aisyah. San la èbukka', wah, ngonyol. Duh, ya Allah. Nyo'on sapora, Ghustè. Dhâddhi, Kèng orèng bisa hijrah panèka bânnè kèng ollèna pidato, Ka', ollèna hidayah. Mon ta' ollèna hidayah, ta' bisa, ta'. Makè songghu, iyâ. Mon parappa'na ghi' meller, ta' bisa. Yang penting satu menurut saya. Maksiat yang tumbuhnya gara-gara syahwat, yurja ghufranuha. Masih bisa diharap diampuni oleh Allah. Tapi kalau maksiat yang tumbuhnya karena sombong, sulit untuk diampuni oleh Allah. Contohnya, iblis. Mangkana iblis panèka para rabu, mon nyemma' ka nyamana iblis ta' nyaman. Sala sèttong conto, belis. Aro kan dâri iblis, belis. Ta' nyaman. Lis-belisin, aro mok-ngamok, ngono. Kèng iblis mangkèn la ngantang ta' patè bâdâ wibawana. Mi sètan. Èkakan bân na'-kana' mangkèn. Mi iblis. Bâdâ mi jahannam. Ya Allah, apa èkakan bân na'-kana'? Arajâ nyamana laèn. Ternyata ghuru mi sètan, mi iblis, mi apa ghuru ternyata peddhus. Dâri peddhus bhâi nyamaè mi iblis, iyâ belis-belis jârèya. Maka kan mangkèn bânnya' nyama mangkèn, padahal rassana ghi' la ghuru pon. Padâ bân rèng seppo bi' kompoy bhâi koca' sènèng. "Ya, Pak. Anu, Pak, nyaman, Pak." "Apa, jâ', Na'?" "Kentucky Fried Chicken." "Dâ' emma, Tad, Ustad, Del?" "Dâ' emma, Nom?" La ollè berkah. Yu, ollè kabbhi ana'na sampèyan, ghuru. Berarti ollè bârâmpa, wah, jârèya, yu. Sampèyan ngala', ana' binèna wah, ngala' kèya, yu. Lè tello', lakèna ngala' empa'. Ma' cokop, berkat deh, Ka'. Apa? Wan, para rabu. Jadi sekali lagi, kèng ollèna hidayah, èngghi? Ollèna hidayah. Mangkèn nèka ghulâ matora masalah hidayah. Ghulâ manjhengnga lesso pon. Sè ju'-toju' molaè dâri Madhurâ la lesso. Ta' langkong, ta'? Jhân ditebbhu marèn. Dan ghulâ bân panjhennengngan, hidayah itu jangan ditunggu, tapi dijemput. È dâlem hadis qudsi, Allah kènto makon ka dân ghulâ bân ajunan. Napa? "Fastahduni," buru pas èjâwâb bân Allah, "Ahdikum." Berusahalah kalian minta hidayah, menjemput hidayah kepadaku, ahdikum, bi' engko' bâ'na èberri'na hidayah. Bânnè Nur Hidayah, kè? Aro kèng rèng binè' rowa. Buk Nurul, kan laèn, no. Hidayah. Jadi petunjuk dari Allah. Empèyan berangkat dari compo' ka ka'anto nèka ingin menjemput hidayah. Semoga mendapatkan hidayah. Amin. Sampèyan mangonya, "Wah, ghulâ la ollè hidayah, kè ghulâ la rèng Islam, ma' ghi' bhuto hidayah." Orèng makè Islam bhuto hidayah, mangkana èpènta malolo, "Ihdinas siratal mustaqim." Untuk apa? Untuk peningkatan pencapaian spiritual. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan jhân samporna, jhân samporna, jhân samporna, jhân samporna. Mangkana Ibnul Qayyim Al-Jauzi sampè' ngarang kètab Madarijus Salikin. Salik itu orèng nojjhu ka Allah nèka bânnè sanèka, Ka'. Madarij, ongghâ, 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 ongghâ. Ta' lem ambu, bhunten. Yâ nyaman la ongghâ, lesso. Bhender. Sampèyan mon meningkatkan kualitas keimanan, enjân soro lambâ'. Jhân lambâ', jhân lesso, jhân èman. Aperrang. Èbâghiyâ, enjâ'. Èbâghiyâ, enjâ'. Èngghi, Kèyaè, èngghi. Èbâghiyâ, enjâ'. Èbâghiyâ, yâ enjâ', Pa'. Aso' polè. Ghulâ ngoladhi tèngghi, kèyaè nè rata-rata guru-guru kita nèka bâ'-lambâ' tèngghi. Tèngghi. Mon sè alumni Nurul Jadid pangasuh mangkèn. Kojjhu' tamoy molaè dhâri ghu-lagghu. Ghuru bânnè tamoy ajâbissa aparènga obâng ghuru kadhâng. Bâdâ sè ajhuwâl nèka, ajhuwâl nèka, ajhuwâl nèka, ajhuwâl nèka. Èngghi, ya? Èngghi, kan? Atorè, Kakè Zuhri, èngghi. Jhuwâl nèka, jhuwâl nèka, jhuwâl. Kèng kèyaè mè' pas nya-tanya'an. Iyâ, ini, iyâ, iyâ, sanèka. Mon teppa' ka bâ'-abâ'ân, lempèyan polè. La jhuwâlân apa polè? Arè santrèna rè, Kè. Kita arè santrè. Nabi kèyaè jhâ' rèng tanya, "Èngghi, ini kèyaè?" "Oh, iyâ." "Iyâ, sè." Bellè. Bâdâ anu polè? "Iyâ, iko." "Iyâ malolo, ta' toman tidak." Mon bâ'-abâ'ân kan segghudhân tidak. Sè iyâ amalara. Mangkana jhâ' èpon, "Ma jubila waliyullah," nèka tandhâna walina Allah nè. "Ma jubila waliyullah illa 'alas sakha wa husnil khuluq." Walinya Allah itu tidak akan pernah diwisuda menjadi wali kecuali syaratnya dua. Satu, dermawan. Dua, akhlakka bhâghus. Mon la andi' duwâ' nèka wali, Pak. Mon ta' andi' nèka wali murid. Allah. Paènga' Habib Soleh jhân ghi. Bâdâ orèng aberri' obâng sattas. Paèbâghi ka bâbâcaan. Jhâ' sattas, yâ. Mon teppa' bâ'-abâ'ân ta' rèng èbukka' ghâllu tas sè ngala'aghi, dhi. Pas polè carètana nyaè, ghuru. Mecco bherrâs pas dhâddhi emmas. Jhâ' emmas, yu. Emmas. Bânnè Mas Durrahman. Yâ, sè dâ' iyâ, ro. Duh, ya Allah. Emmas. Sanèka, sanèka. Emmas. Mecco bherrâs dhâddhi emmas. Pas adhâbu, yâ, "Ya Allah, saya ndak butuh ini. Saya butuh janin yang ada dalam rahim saya jadikan orang yang saleh." Pas dhâddhi kèyaè rajâ. Mon teppa' ka bâ'-abâ'ân kan kasta. Ro-nèro asal, "Ya Allah, jadikan anak yang ada di rahim ini anak yang soleh." Pas kembali lagi jadi beras. Deh, deh, rem. Tapi logikanya kan begini, Pak. Logikanya. Emas èpapeddhâng ka calon ibu. Kemudian calon ibu itu bilang, "Ya Allah, saya ndak butuh ini. Saya butuh anak yang soleh, pejuang." Nèng-onèng dhâddhi beras polè. Berarti ana'na ghu'-lagghu' san dhâddhi orèng soleh, jadi pejuang lebih berharga daripada emas. Dhu, aghellâ'. Kasta ngara. Dhu, ya Allah. Ta' bisa polè bâgi polè. Obâ polè dhâddhi emmas polè. Kasta nè. Èngghi, nga' Nabbhi Muhammad, èngghi. Nabbhi Muhammad èpatabârin ghunong dhâddhi emmas, ta' kasokan sakalè. Bhunten. Bhunten. Iyâ pola dhâbuna Kè Hasani sè èrabuin mèmpè sareng Pa' Karno kassa. Apa ca'èpon? Ca'èpon Insinyur Soekarno. "Ad-dunya dawa." Dunia itu obat. Pas mator ca'èpon Kè Kholil Seppo. Arè apa maksoddhâ? Pa' Karno rè sering kali datang kepada saya bilang, "Ad-dunya dawa." Dunia itu obat. Pas èdhâbui ca'èpon bahwa dunia itu obat, obat rè kabhuto rèng ghering. Dhâddhi mon ta' ghering, ta' bhuto obat. Lah, Nabbhi Muhammad ta' songkan, Pa'. Dhâddhi ta' bhuto. Èberri'na emmas, ta' bhuto, jhâ' ta' songkan. Mon bâ'-abâ'ân, kan ghering kabbhi nèka. Apa makè sè apidato ghering rè, kan? Bâca ghellâ' ongghuwân. Mangkana Nabbhi Muhammad cè' bângalla adhâbu, "Allahumma ahyini miskina wa amitni miskina." Hidupkan saya, ya Allah, miskin, matikan saya miskin. Cè' bângalla, ghânjhârânna ta' bhuto, ta' songkan. Mon bâ'-abâ'ân, "Allahummarzuqni rizqan halalan thayyiban katsiran mubarakan fih min ghairi ta'abin wala masyaqqatin wala dhairin wala nasabin, innaka ala kulli syai'in qadir." "Allahummarzuqni rizqan halalan thayyiba." Ya Allah, berikanlah saya rezeki, rezeki yang halal, yang baik. Katsiran. Arè ghi' bâdâ dâ' iyâ, arè. Yang banyak, yang banyak. Cuan, cuan. Katsiran, yang banyak. Mubarakan fih, yang diberi berkah, yang diberkahi. Min ghairi ta'abin, dâ' remma sè èkaollè sè ta' osa so-lesso. Jhâ' ma' bâdâ duwâ' dâ' iyâ. Wah. Bâdâ kan èngghi, bâdâ. Jhâ' rèng abdhina maca'an ghi, pon. Ya Allah, wala masyaqqatin, sè ta' osa pot-rèpot. Wala dhairin. Sè kèran ta' osa ngangghuy ya bahaya, ada risiko sakalè. Aduh, ya Allah, cè' nyaman, ya. Wala nasobin, yang tidak keluar, ta' osa makeluar pello konèng. Duh, ya alhamdulillah, ter tekka hajat. Tai santai dâteng, tai santai dâteng, ya Allah. Èngghi, dâri kamma. Kèyaè Keramat, aduh, èngghi, dâri kamma, èngghi. Allah. Lèngghi, lèngghi, lèngghi. Ya Allah. Nèka ngarasè ta', wala masyaqqatin wala dhairin. Panèka kadhi, èngghi, Kèyaè? Mangkana jhân kalakowan nèka palèng barokah tanè. Tanè. Kè Mahrus Ali, Lirboyo, adhâbu, "Mon bâdâ orèng mamondhuk pottrana ka pondhuk, pas èkèrèm ollèna tanè, rata-rata barokah èlmona." Polana ollèna lesso, yâ. Lesso ongghu tanè nè, torè nyarè mè'an kalakowan sè laènna tanè. Pagghun lessowan tanè. Namen, sala namen paghi' nyèram. Paghi' nabu' rebbhâna. Paghi' lem-malem kèya paghi' kanosan tolop lampu senter tako' bâdâ ola'an. Wuh, berrâ'. Bhender. Nèng namen bhâko ghuru ati ghi. Lem-malem nyèram. Paghi' masat. Mangkana mon la mosèm pasatan makè bâdâ rèng matè ta' entar. Wah, bâdâ rèng matè lao'na, sampèyan ma' matè satèya, jâ. Iyâ bhender, maso' akal. Ghâruwa mon ta' èpasat mangkèn, bucco'. Mon sè sobung omor, enten ta' kèra. Dhâddhi bisa ètunda lagghu', kèng. Berrâ' tanè nèka. Tanè nè berrâ'. Aghâbâ. Èngghi. Ngano, oh, berrâ'. Mon laènna, torè, majâng. Majâng nèka moso ghun omba' bân angèn. Tapè hakèkaddhâ para rabu ghun entar ngonè'è. Ayo, mayu. Sèra sè nabur bennè, jhâ' tadâ'. Masa' pas nabur bennè, èparajâ, pas èkonè'è. Kan enten. Ghun entar ngonè'è ro kan ghun. Jhâring, wah. Jhuko' sè bâdâ. Mon tanè, namen dhibi'. Oh, mangkana wansab fa inna ladzdzal aisyi fin nasabi. Bekerja keraslah, karena nikmat terbaik itu, hebatnya orèng nèka sehat, nèng è kaodi'ân nèka nyaman, kènto tergantung dari kerja kerassa. Dhâddhi mon jhân kerja keras, nikmat lè-ollèna, nikmat lè-ollèna. Dhâddhi mon ollèna santai, ta' patè nikmat. Alhamdulillah. Lè bârâmpa mennit, Lim? 43. Iyâ, mayu, Lim. Mon sampèyan ta' kèra tao, apa can YouTuber rè. Nèka YouTuber. YouTuber jhâu kènto, kè. Nèka dâri Cangkreng. Ghâruwa dâri dimma bân, Lim? Hah? Hah? Semboro, jhâu, ro. Sè rajâ rè panitia palèng. Tao rè dimma'an polè ma' cora' bâdân. Oh, arowa polè, ro. Arè bândâ bâsa ngara arè. Èngghi, bândâ bâsa nèka. Iyâ, mè' ngèdhing sampèyan. Bândâ bâsa. Ya Allah. Kojhâ' bânnya' akun. Duwâi, kè, lè sehat, kè. Subscriber lè jhân bânnya', bân. Lè kennèng kabelli roko', kè. Nèka enten ta' kerja sama, nèka enten. Tiga. Pon, lanjut, ghi. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhâddhi, sampèyan kaulâ ghi' ta' pidato, la ghellâ' kadâ' bilâ kaulâ sè apidato, Bu. Kèra kan sokkor ngara ko. Dhâddhi, ngèrèng, kaulâ bân panjhennengngan molaè mangkèn, molaè odi' mangkèn, ghi' ta' niyat, malar moghâ terros ollè hidayah. Dhâddhi samporna, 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 dhâddhi manusia sè ghu'-lagghu' matèna husnul khotimah. Dhâr sèdhâ mèsem ajunan. Mèsem ngoladhi ana' la padâ saè. Amin. Mèsem ghu'-lagghu' nèng è kobhurân la ampon ètèyambâ' bân nè'mat-nè'mat kobhur. Ampon èpadhâddhi raudhah min riyadil jannah. Amin. Sèdhâna ajunan èjemput bân para malaèkat. Amin. Ènyambiyaghi kaèn kafan dâri sowarghâ. Amin. Huh, mon enga' ghânèka cora' terro matèya mangkèn. Kèng ghi' tadâ' kabhâr jhâ' dâ' remma. Lha nèka sè tako' dâ' kabhâr rèya. Jhâ' sakèng bâdâ kabhâr. Nyamanan engo' dhuli mangkat. Adhu, lesso ngadhebbhi rèng-orèng. Kèng mon jhâ' padâ kabhâr, ta'. Oke. Jhâ' pon mènabi orèng sèdhâna saè ka'ènto, kan diibarat, toron jhâ' pon malaèkat. Toron malaèkat. Dhâddhi, "Innalladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu." Dhâddhi, orèng sè adhâbu, "Allah rè tang Pangèran," pas istiqomah aghâmana, istiqomah ibadana, nèka ghu'-lagghu' mon sobung omor, malaèkat nè toron kabbhi. Pas adhâbu, "Alla takhafu," jhâ' ko'-tako'. "Wa la tahzanu," jhâ' sa-sossa. "Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Pabhunga bân ollèya sowarghâ. Ya Allah. Kabhuru, billahi kabhuru. Mon enga' ghânèka tapè. Kè mon tadâ' kabhâr, enjâ' ghâllu. Wah, dalam Kutubut Turos diibaratkan lagi. Pas lèmbângnga malaèkat ghuru pas nèka, jân. Sret. Nèka, Pak, aghâmbhâr kennengnganna sè sowarghâ. Kabhuru. Èdhâbu' bân malaèkat. Sret, èdhâbu' sakajâna ta' èghâressa. Anapa? Perasaan merubah keadaan. Perasaan merubah keadaan. Perasaan ngabâs sowarghâ la senneng, èdhâbu' ta' èghâressa. Padâ nèka. Napa sè èkatoju'i? Jhâ' rebbhâ. Ta' mèlo lama. Kèng napa, Guru? Ghu tao jhâ' bâdâ olar, bâdâ napa? Toju'i bhut-ombhut. Ya Allah, ma' pas terasa neng spring bed. Ma' bisa perasaan merubah keadaan. Dâri senneng la ta' tao jhâ' apa la èkatoju'i. Jârèya marèn jâgâ becca kabbhi kan. La ta' ètemmo jhâ' apa sè èkatoju. Perasaan merubah keadaan. Aghuru, sè manjheng. Èsangghu ta' sakè' nèngana. Kèng napa matè gressa mangkèn? Perasaan merubah keadaan. Molèna marèn pas ngoca', "Bâh, ma' bâk ta' patè nyaman." Bâri' gressa. Bâri' gressa. Paènga' ka carètana Maryam binta Imran. Andi' pottra, Nabiullah Isa, èngghi. Sèdhâ, ta' èpangghi sareng Nabi Isa. Dâ' emma Ummi, iyâ. Patoron, "Loh, ma' sèdhâ Ummi?" Iyâ, jhâ' rèng Nabi Isa nèng andi' mukjizat bisa ngodi' rèng matè, yâ odi' polè. Cè' nyaman, jâgâ, Mi. Jâgâ polè. Napa can Ummina? Èparèngaghi. Ma' èjâgâi ko' Isa. Abdhina ghi' ta' ngèdhing wasiyat ajunan, ajunan la sèdhâ. Dhâddhi jâgâi bân abdhina. Saporana Isa engko' cermet ka bâ'na. Bâ'na apa? Ko' èjâgâi polè. Ma' sanèka. Sakè'en sè èdhâbu nyabâ ko' ghi' bâdâ, yâ, arè-arè sakè'a polè rè kowe. Nabi Isa begitu. Bisa aja kan? Nah, perasaan merubah keadaan. Mon pas sampèyan pas peddhâng dhâggi'ân ka sowarghâ, ècabut, pamèsem nè. Mèsem, duh, mèsem, yâ. Kèng jhâ' dâ-tandhâi rè, ghi. Ta' patè bhâghus coran, lo, kana'. Apa? Ngo'-merongo'. Allah, ampon, ampon. Ampon. Kan itu? Sobung gigi. Emmiyan mon terro onèng sèdhâ bhâghus nèka tandhâna nèng dâlem sèttong riwayat hadis sè sahih, duwâ' namong. Jhâ' dâ-tandhâi laènna. Napa? "Man ahabba ayyuzahzaha 'anin nar." Sapa orèng sè senneng terro èpajhâuwâ dâri apoy naraka. Amin. "Wa ayyadkhulal jannah," terro èpamaso' sowarghâ. Amin. "Faltudrikhu maniyatuhu wa huwa yu'minu billah wal yaumil akhir." Maka dia itu sè penting bâktona matè Islam. Sudah. Dia beriman kepada Allah dan hari akhir. Islam. Enjâ' ghi' ta' kafir. Pon. Indikator benar. Selamat. Dua, "Wal ya'ti ilan nas bima yuhibbu ayyu'ta ilaih." Bergaul bân orèng, èntarè orèng, kalabân cara dâ' remma sè seddhengnga sè èkalèburi abâ'na. Mon abâ'na èhormat orèng senneng, ayo ngormat ka orèng. Mon abâ'na èta'dhimin orèng senneng, ayo ta'dhimin orèng. Mon abâ'na èberri' bân orèng senneng, ayo berri' ka orèng. Intina, mon matè ta' èkadulat bân orèng, berarti tandhâ ghânèka orèngnga bhâghus. Kèng mon la èkadulat, bermasalah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ampon ètinggal omor, mangkèn jhughân Musleh Adnan. Wah, orèng pas ngoca', "Dulat." Bermasalah. Bermasalah. Aro jhât terro lèri'-bâri'in sè matè, ma' ghi' buru matè Musleh ro. Bermasalah. Berarti nèka ghi' odi'na ta' ghenna. Kèng mon sè nèka, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Musleh tadâ' omor. Aduh. Aro ta' bermasalah berarti. Kèng ko' sossa tako' pagghun sè nèka. Musleh can tadâ' omor sè nèka. Masa? Can ulum. Masa? Bilâ Musleh tadâ' omor, Pak? Wah, cora' adâ' jit-ngejitna sakalè, ulum. Adâ' jit-ngejit sakalè. Padahal omorra padâ bân kor. La matè kadâ' Musleh ko. Bâjhi, yambâ' bi' ghulâ ulum. Embuk-tebbuk dâlem kobhur bi' ghulâ. Dhâddhi, mangkana para ro. Kanca ghulâ ghini, empèyan jhâ' ro'-noro' rèng dâlem. Dhâddhi ghulâ makè ta' abhâsa ka ulum, tadâ' masalah. Para rabu, sè bâdân ghulâ molja'aghi, mandhâr sèdhâ saè sadhâjâ. Dhâri jemput bân malaèkat sadhâjâ. Palèng akhèr, ghulâ pas torona. Palèng akhèr, la, op la. Hah? Bâ, ènte' ghâllu. Ngoca' palèng akhèr nèka ghulâ sanggup ambu, yâ. Sampèyan ghi' ta' madhâr mala ghighir. Palèng akhèr ta' ambu, ah. Mon paghi' bâdâ berikutnya, berikutnya. Ta' bhâjâng asar, Ka'. Ai. Nèka wa ngoca', "Ma' lambâ' ta' bhâjâng asar, Kè Musli abit ghâllu engko'." Pan, palèng akhèr. Nang, nang. Apa can pemain, penonton, jâro noro'. Apa can Lionel Messi, rè? Sè ta' entar èbârèn ka Indonesia, cermet ghulâ. Ghulâ tè'-dântè'an Messi entar ka Indonesia, ternyata ta' entar. Karè santrè ghulâ èpanyongngo' bi' ghulâ, anu, ponapa, nonton bareng è roma. Na'-kana' la poko'. La ta' noro' pelajaran. Pas tadâ' Messi, dhâri can ghulâ. Alhamdulillah. Lanjut. Palèng akhèr, nèka sadhâjâ sè hadir. Sè hadir panèka, mon èmot dâ' ka parjuwangan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berrâ'ân Kanjeng Nabi sè berjuang kaangghuy kasalameddhân kaulâ bân ajunan, bhâghus neng periode Mekkah maupun di periode Madinah, maka molaè samangkèn kaulâ bân ajunan kodhu noro' andil neng è parjuwangan panèka, samampuna kaulâ bân ajunan. Sè alèm andi' madrasah, bhâghus. Sè alèm andi' pesantren, bhâghus. Sè alèm ngajhâri ngajhi, bhâghus. Poko' andil. Sè ta' alèm, ta' andi' madrasah, ta' andi' lembaga pendidikan, ta' andi' pesantren, ghâmpang nyombhâng santrè. Ngandung. Lahèr pangajhi, bah. Bhender. Lahèr pangajhi. Lahèr sakola neng lembaga pendidikan. Anapa ghulâ ma' mator sapanèka? Karna makè sampèyan ghun nyombhâng sèttong ana', nyombhâng duwâ' ana', nèka berarti noro' andil neng è parjuwangan. Bah, lembaga pendidikan mon ghun ta' andi' pèssè, ghâmpang, Ka', bisa nyarè. Kèng mon dâ' morèd, ta'? Empèyan andi' lembaga pendidikan, kellas sè dâlâ tadâ' dâri bânnya' ghâllu morèdda. Ghuru lebbi bhunga katèmbhâng bânnya' ghâllu kellas dâ' morèdda. Lerres napa bhunten? Ayo, pangajhi pottrana ka ghuru langghâr, ghuru mosolla, ka masjid, pangajhi, bâdâ madrasah, pamaso'. Kèng niyaddhâ napa? Terro adhukungnga parjuwangan. Andi' obâng? Obâng bâghi. Andi' tenaga? Tenaga bâghi. Andi' tokang abbher, tokang abbher. Ngoca', "Ayo, ka sakola. Ayo. Wa' imtihan nangghâ' ano. Wa' madrasah sarwa'an, sarwa'an satèya. Anu jam'iyah sarwa dusun taman satèya nangghâ' ano. Ayo, nyombhâng. Ayo." Jadi ta' nyombhâng, ya? Ayo, nyombhâng. Bah. Bah, bah, bah. Entè' ghâllu. Jârèya bagus jârèya. Bah, mon tadâ' sè tokang abbher ghânèka, bah, kodhu bâdâ. Lerres, ghi? Wah, kodhu bâdâ. Conto, conto polè. Aro ma' pas terro ma' dhâddhi kèyaè, jhâ' bânnè pottrana kèyaè. Aro lambâ' ro ana'na bhâjing. Iyâ pola mè' bhâjingan sè pernah dhâddhi tabing dhâdhâna kèyaè. Pola. Juju' ghulâ nèka tokang carok lambâ'. Jadi, ta' arapa kan. Iyâ, jhâ' rèng bi' ghulâ la marè hol lèma lolo. Tokang carok lambâ'. Kèng lambâ' panèka juju' bân emba ghulâ nè lebur ka parjuwanganna para kèyaè. Ghulâ nè bânnè toronna kèyaè. Adâ' ghulâ. Dâ' sakalè. Èsarè ka attas, dâ' sakalè. Bânnè ghun asli ghulâ nè, essot asli. Duwâ' kèyaè Madhurâ panèka penceramah bânnè katoronna kèyaè. KNL, Kèyaè Nasab Luar. Sèra, ghulâ sareng Kè Kholil Yasin. Tao Kè Kholil Yasin? Arowa sepopona Rhoma Irama. Kala ghulâ ka ghâruwa, sowarana nyaman, alèman kassa, kèng ghulâ mennang sakonè' ghun, bâghântengan. Iyâ sakonè'. Iyâ, iyâ, ko' pas tadâ' sakalè dâ' iyâ kana'. Èlmona la kala, sowarana la kala, masa' iyâ pola mè' mennang è rèyana sakonè'. Ghulâ tadâ'. Kè Kholil Yasin asli. Padâ tadâ' jhughân. Padâ mellas, ghulâ padâ mellas. Mellas ghulâ. Kèng ghulâ non, mungkin eppa' bân embu' ghulâ nèka lambâ' lebur ka perjuangan. Dhâddhi beliau juga begitu. Dhâddhi panjhennengngan ompama, saporan, saporan, bajingan. Pas kanto bâdâ kèyaè, pas èduding bân panjhennengngan. Jhâ' rok-èrok mon lo raya. Mon terro ta' matè, bâ. Mon terro ta' karè nyaman, jhâ' rok-èrok. Kèng mon lora sè rok-ngèrok ka engko', paghemmet bân engko'. Iyâ ta' ollè ghi, iyâ jârèya, iyâ jârèya. Ta' lebur, jâ. Ayo carètan. Torè mon ta' parcajâ sampèyan, bâri'na conto bi' ghulâ. Tao kabbhi, kennal kabbhi rèng Sabawong nèka. Sèra? Sayyidina Umar. Mara? Napa lakon Sayyidina Umar ghi' sabellunna maso' Islam? Jhâ' matèna Nabbhi Muhammad, mon. Matèna, mon. Ghi' korang bâdâ sè bengngis. Jhâ' Nabbhi Muhammad pas malolo sè matèna. Ancamna. Tapè kadhung maso' Islam pas dhâddhi tabing dhâdhâna Nabbhi Muhammad. Terrossaghi, Nabbhi, parjuwanganna ajunan. Mon lambâ' ajunan tako' ka abdhina, mangkèn abdhina bâdâ è piha'na ajunan. Terrossaghi, ampon. Terrossaghi. Sakalè berjuang, walaupun mantan rèng lapangan, tello' sè jelas dâri katoronanna Sayyidina Umar menjadi manusia luar biasa. Siapa? Satu, Hafsah, pottra binè'na. Èkarajhi bân Nabbhi, Pak. Iyâ. Mara, Wan. Korang apa, rè? Sampè' Syekh Muhammad bin Ismail Az-Zain menjelaskan, jhâ' sakènga tadâ' Sayyidatina Hafsah, Qur'an sè bâdâ nè ta' kèra bâdâ. Qur'an itu, kodifikasi Qur'an nèka, lambâ' èpatabâr, dâ' remma rè, èpaterros rè. Èngghi. Arè mon ta' èpaterros, rèng-orèng sè apal Qur'an la bânnya' tadâ' omor. Arè ghu'-lagghu' Qur'an pas tadâ'. Mayu, papolong. Papolong. Mangkana ngangghuy Al-Khattul Utsmani. Tapè, mapolong ghuru ayat per ayat tanya'aghi. Bâdâ sè andi' buktè Fatihah toron. Abdhina, kamma buktèna? Rèya, rèya, nèka, nèka. Pas karè dua ayat ta' tadâ' nemmo buktè. Napa? Dua ayat terakhir dalam surah At-Taubah. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum." Pas tadâ' sè andi' buktè. Sayyidatina Hafsah adhâbu, "Abdhina andi'." Gara-gara partolonganna buktè dâri Sayyidatina Hafsah, maka Qur'an mangkèn bâ bâdâ. Tong, Hafsah. Dua, sèra? Abdullah ibni Umar, periwayat hadis. Embiyan mon mangghi nèng hadis, an Ibni Umar, an Ibni Umar, an Ibni Umar, ghuru pottrana Sayyidina Umar. Orèngnga antik, ta' kèra bâdâ sè Sabawong, sè Gending, sè Probolinggo, sè Indonesia, ta' kèra bâdâ. Nga' nèka. Anapa? Beliau nèka mon abhuka, bânnè abhuka nasè', langsung abhuka rajina. Congngo' è kètab mola, mè' kèng sangghu lècèk. Rajina langsung. Bânnè nasè', itu. Ta' kèra nemmo, jâ'. Jâ' ro-nèro maghi olo. Arangka bân nom. Hebat. Abdullah bin Umar, bâdâ polè, sèra, Sayyidina Asim. Asim panèka satarètan bân Abdullah ibni Umar, satarètan. Satu waktu, Sayyidina Umar nèka alomampa lem-malem, waktu kapemimpinanna Umar. Pas bâdâ rèng binè' adialog antara embu' bân ana' paraban. Embu'en panèka budhâk, pangoca' sanèka, "Bân lagghu' ajhuwâlâ susu, yâ, Bhing?" "Èngghi." "Camporè, Na', camporè aèng, mellè hasèl. Jhâ' ngala' aslina, èkowa." Pas ana'na ngoca', "Ampon, Mi, bâdâ perda anyar mangkèn. Perdana Umar, ta' ollè por-campor susu, can." Ummin pas ngoca' sanèka, "Umar ta' kèra tao, jâ' Umar bâdâ è pendopo." Padahal Umar bâdâ è seddhi'na sanèka. "Ta' kèra tao, jâ' Umar bâdâ è pendopo." Pas adhâbu sè ana'na, "In kana Umar la ya'lamu, fa Rabbu Umar a'lamu." Mon Umar ta' onèng, Allah sè onèng, Mi, Pangèran Umar sè onèng. Takerjhât. Laonan pas Sayyidina Umar, "Molè, molè, molè, molè." Pas ngolok pottrana, "Cong, Sim, ka'dinto." "Yâ, na', na', dâna'." "Wa' bâdâ paraban mapan, wa' dissa, wa'." "Kabin, Bhing, kabin." "Ta' osa istihara jâ' rè la. Kabin la, dissa. Wa' na', dhuli na', kassa' kabin." Èkabin bân Asim, Sella akabin bân rèng binè' nèka, andi' ana' binè' nyamana Ummu Asim. Paraban, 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 jân bhâghus, jân bhâghus, jân bhâghus. Pas paraddhu ka pejabat, nyamana Abdul Aziz bin Marwan. Pas èkabin, pas andi' ana' lakè'. Ana' lakè'na anyama Umar bin Abdul Aziz, seorang pemimpin yang adil. Ghâruwa cicit dari Sayyidina Umar. Allah, luar biasa, para rabu. Mangkana, halo. Jujurlah menjadi wanita. Supaya akan ada Umar bin Abdul Aziz, Umar bin Abdul Aziz berikutnya. Bila kau ngening arisan, beri tahulah suami Anda. Aku punya uang, Kanda. Mana, Dinda? Kèngèng kemain bân saya, Dinda. Teppa' ka rèng lakè' pan-apan ongghu. Adhu, lesso. Kèng samangkèn nèka ta' jujur ghâmpang, mon ta' ghi, ghi? Arèya? Ampon berangkat. OTW. OTW. OTW amonyè kongkon ajâm, kan berarti bâdâ è roma. Mon OTW, rèya monyè angèn, dâ' iyâ rowa, ro OTW. Ma' bâdâ monyè ajâm bânnè on the way rowa. Ngèdhâ. Èberri' video call, orèng mellè ta' lècèk. Gluduk, gluduk. Gluduk, gluduk. Adhu. Du, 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 du. Ètemmo, ètemmo. Burka kalowar. Pas èbukka', sret. Nah, bâdâ dimma? Arèya. Ijâ' leburu. Dhâddhi, mon teknologi nè kènèng dhâng-bâdhâng nè. Sè ta' nèng dhâng-bâdhâng, sè ta' nèng co-koco nè sèttong. Allah, polana napa? La ta'khudzuhu sinatun wa la naum. Inna. La bisa jâ. Adhu, alhamdulillah. Lesso kabâdâ'ân mangkèn. Dâ' remma na' poto kita ghi dâ' budi tèngghi. 30 taon, 40 taon, jâ' rèng bâ'-abâ'ân odi' nèng zaman nga' nèka mangkèn. Du'aaghi poton dhâr dhâddhi rèng molja kabbhi. Du'an tello', Ka'. Ajunan mènabi adu'an untuk na' poto, nèroè du'an Nabi Ibrahim. "Rabbana liyuqimus shalah." Dhâddhiyâghi orèng sè lebura shalat. Terros, nomor dua, "Faj'al af'idatam minan nas tahwi ilaihim." Jadikan hati manusia itu senang kepada mereka. Mellè èkaleburi orèng. Mon èkaleburi orèng, pagghun makè usaha sukses. Jhâ' lalebur orèng. "Warzuqhum minas samarat la'allahum yashkurun." Beri rezeki mereka buah-buahan. Artèna napa? Pasoghiyâghin to-poto nèka, malè lebur asokkor. Jadi tello' mènèka, dhâr bhâjângnga bhâjâng. Nomor dua, atèna orèng dhâr lebura. Nomor tello', mandhâr èpaghâmpanga rejekkèna. Al-Fatihah. Oh, èngghi. Hah? Hah? Sampèyan korang, ghuru Nabiyul Huda, kemma sè toro' arèya. Kaulâ andi' ijazah. Bânnya' orèng mènta panèka. Èstona ka'dinto dân kaulâ carètana kaonjhângan ka Paterrongan, Terrongan, Bhângkalan. Bânnè Paterongan. Paterongan ta' rèng Jombang. Bânnè rèng Madhurâ ma' tao bân bu kèkè kopèng bi' kobân, bân. Terrongan, Bhângkalan. Modhung. Singkat cerita, bâdâ kèyaè. Bhisanna Kè Fahrillah Ashol, pottrana Kè Abdullah Sakhol, cicit dâri Syekhona Khalil bin Abdul Latif Bhângkalan. Ollè ijazah dâri seorang habib, ka'dimma ijazahna ka'dinto, khasiatta untuk semua hajat tekka hajat. Bahkan, ca'èpon beliau, asmana Kè Abdul Fattah sè ajazah ka dân kaulâ. Mon bâdâ pondhâmèn, pondasina roma, empèyan ghi' ta' andi' pèssè sè ka attassa. Ghânèka ca'èpon soro bâca nèng è nga'-tengnga'anna pondasi. Terserah. Kèng sè cè' mandina jâ pon karena kalimatnya begini. Bârângaghi. Nabiyal huda, wahai Nabi yang pembawa hidayah. La tansani, jangan lupakan engkau kepadaku, min syafa'atin ya Rasulullah. Dari syafaatmu, wahai Rasulullah. Nèka jâ pon kodhu menganggap bahwa kita berada di hadapan Rasulullah. Nèka mandi jâ mandin. Lon-calon RDPR. Apa jârèya mon èbâlâi? Entar ka roma, èsangghu tadâ' dâ' iyâ nè, yâ. Pompong pangajiân mangkèn, ocol modâ. Yâ, sè rè onèng mustajab kan èngghi. Apa èngghi sè rè onèng mustajab? Yâ, pola mè' ollè barokana peringatan tahun baru Islam nèka. Ponapa sampèyan mon andi' tojjhuwân, Nabiyal huda la tansani. Ghulâ kemarin, è bulân Ramadan, ngèssè'è buka bersama neng PT Taspen. Pas bâdâ orèng, "Assalamualaikum, Kiai. Terima kasih." Bâ. Terima kasih apa jâ ghi' dâ' apa jân ghulâ? Dari mana, Pak, sampèyan? Saya, Kiai, tugas di Jawa Tengah. Saya asli sini, tapi sudah lama tugas di Jawa Tengah. Ah, terus, jân ghulâ. Alhamdulillah, Kiai, saya dengar ceramahnya sampean di YouTube. Saya baca itu. Apa, Pak? Nabiyal huda la tansani min syafaatin ya Rasulullah. Saya sekarang dimutasi, Kiai. Wah. Iyâ, kopi ghulâ. Tapi terima kasih malolo. Ta' napa, ta' napa. Dhâddhi, kalimat nèka. Mon bi' ghulâ laguwaghi. Nabiyal huda la tansani min syafaatin ya Rasulullah. Kaulâ tanya ka Bib Habib, "Bib, tahu amalan ini, Bib?" "Oh, ini tawassulnya Sayyid Abdullah bin Alawil Haddad." Sanèka. Ini munajahnya Sayyid Abdullah bin Alawil Haddad. Dhâddhi, sampèyan mon Fatihah, Fatihah ka Sayyid Abdullah bin Alawil Haddad. Sohibul Ratib karowa. Pemilik Ratibul Haddad karowa. Fatihah kassa'. Apa sampèyan ghu kanggo? "Nabiyal huda la tansani min syafaatin ya Rasulullah." Sè cè' mandin mon kaongghuwi orèng sè sa-sossa, andi' jhât-hajhâdhân tèngghi, baca. Sampèyan andi' pottra, sè soro ka bârâ', ka tèmor. Ghi' ta' èkaposang la dâteng, ghi' ta' ètolè la èlang. Baca gini. Baca. Malè mandi. Na' potona sampèyan bâdâ è pondhuk malè èperna, baca, "Nabiyal huda la tansani." Kèng kabâlâ napa masalana? Loh, kok bisa, Kiai? Kita itu sebenarnya bisa dialog dengan Nabi Muhammad, karena Nabi Muhammad menjamin, "Ma min abdin yusallimuni." Jadi, kan, "Ma min abdin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam." Sapa bhâi sè ngolok salam ka engko' orèng dimma bhâi, maka tang roh èpabâli polè ka engko' sampè' engko' bisa ajâwâb salam jârèya. Berarti berdialog. Jadi, saya ulang, "Nabiyal huda la tansani min syafaatin ya Rasulullah." Ka'dinto mènabi panjhennengngan kasokan, "In sahhat hadhil ijazah ajaztukum," bi' ghulâ ijazahaghi ka panjhennengngan sadhâjâ. Saka'dinto pamator, korang bân langkong nyo'on sapora. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Du'ana pasèra, Kiai? Hah? Saya? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, salatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batina, wa tahsyuruna bi ibadika shalihin fi dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa na'udzubika min syarri ma sta'adzaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Antal musta'an wa alaikal balagh, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma barik lana fi dzurriyyatina wa afihim wa la tadurrahum, wa waffiqhum li ta'atika warzuqna birrahum, waj'alna wa iyyahum imaman lil muttaqin wa qurrata a'yunin fi umuril ilmi wad dunya wad din, wakhtimna wa iyyahum bi khatimatis sa'adati wal husna ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.